Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabatku di seluruh Nusantara, semoga kita semua dalam keadaan sehat selalu tanpa kurang suatu apapun. Amin ya robbal alamin. Kembali berjumpa lagi dengan saya di sini, channel Orang Betawi Bekasi. Saat ini saya sedang berada di spot mancing yang berada di Kampung Singkil, teman-teman. Masih di Kecamatan Babelan. Nah, di sini saya nggak sendiri, bersama sahabat-sahabat kita, yaitu Bang Yudi Bajil, Pak Isom Fishing Channel, dan satu lagi ono sahabat kita juga dari Kampung Kebalen. Nah, di sini masalahnya mancing kudu pakai lumut, teman-teman. Ini yang bikin saya bingung nih. Makanya di sini kita sambil belajar mancing pakai lumut nih sama Bang Yudi. Kita mancing sama ini juragan lumut Yudi Bajil nih. Tuh lihat, bawa lumutnya pas ember. Kayaknya dia nih 2 bulan nggak pulang-pulang nih. Stok lumutnya banyak soalnya no. Gak ada kawan kita no. No, ada kawan kita dari ini, apa namanya? Kebalen. Kebalen. Satu lagi ono, sahabat kita juga. Isom Fishing Channel. Ya, Pak Isom Fishing Channel. Iya, dibomin. Nah, kita ini biasa mancing pakai menir, pakai lumut, teman-teman. Ya, belajar dah kita dah. Oh, siap. Oh, wah. Waduh, gede, woi. Gede no. Gede tuh, teman-teman, gede. Gak mocel ya. Gede bener. Telak banget makanya no. Enak. Jorannya dibawa kabur ikan no. No, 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 no. Yang No, mancing no. tidur. Yang mancing ayo mau. Bukan diambil joran, divideoin. Dua-duanya ya? Baris berbaris, saudara. Jorannya dibawa kabur Pak Isam. Akalin udah no. Iya, di pinggir ya. Nah, dibawa kabur jorannya. Gede dah kalau itu mah, gede dah. Nyeret joran. Iya, ngakalin joran dia. Nyampe nggak Pak Isam? Emang timahnya kurang gede. Ya, iya, aing mah udah kelep. Ah. Hah? Kurang-kurang gede ketimahnya. No, dari sono, no. Dibawa lari no. No, sebelah sono. Nggak kena dari sebelah sono, Pak Isam. Ada ikannya, Pak? Wow, gede itu, oi. Iya. Waduh, alhamdulillah. Awas be, awas be, awas be, sini be, saya pegangin be. Oh, alhamdulillah. Ribet amat mau makan, ikannya makan, ikannya makan. Lagi makan tuh, makan dulu ah. Ini mah gede nih tuh, gede tuh. Wos, wos. Wah, gede. Aduh, aduh, hampir mocel be. Mujair apa betok? Mujair be. Oh, mujair. Lumayan lah, sejempol. Lumayan tuh. Sejempol Tiga ikannya. jari, 3 jari dah. Amankan, Lumayan. Amankan. Aman, aman. Strike lagi. Wos, awas, awas, awas. Awas, awas. Ketek pegel, awas ketek pegel, bebe. Beuh. Dia lagi baik, teman-teman. Mumpung ada gurunya. Aduh. Ya, ini mah paling jadi kameraman lagi baik. Ini mah kita ini, teman-teman. Aduh. Pakai cotton bud kagak makan lagi, suwe banget dah. Lumut, pakai lumut, gacor banget.